Toujours en vacances dans le sud de la France, classe égale à HRL Frédéric Diffental continue de ravir ses followers Instagram avec des clichés de famille attendrissants. Cette fois, samedi 14 août 2021, l'acteur de Demain nous appartient et aussitôt commence à partager une photo à la mère accompagnée de son jeune fils. Un moment père-fils que l'homme de 52 ans a tenu à marquer d'une pierre blanche sur la toile. Les premières fois sur une planche dans les pas de papa, a-t-il écrit en légende photo. Un cliché où il apprend à son fils les rudiments du surf. Après avoir publié quelques jours auparavant un tendre cliché de sa chérie Stéphanie et de son enfant à la mer. À Palaval et Flot précisément, le comédien continue ses vacances marathon dans une nouvelle destination aux côtes de l'océan Atlantique. Parti en famille en plein road trip dans l'Hexagone, Frédéric Diffental n'a pas failli à la tâche en immortalisant chaque moment passé avec sa petite tribu. À chaque destination, une photo exclusive et parfaitement tendre fait immédiatement irruption sur son compte Instagram pour le plus grand plaisir de ses fans. En juillet dernier, Frédéric Diffental avait déjà partagé quelques destinations de ses vacances. Parti en vent accompagné de toute sa petite famille recomposée, ce dernier avait partagé avec ses followers sa première nuit dans son véhicule. Des vacances sous le signe de l'aventure, en pleine campagne ou encore à la plage. Après s'être arrêté à Montpellier en juin dernier, le 8 juillet, il se situait dans les gorges du Verdon. Situé un peu plus loin. Et samedi 10 juillet, il avait publié une énième photo en Provence-Alpes-Côte d'Azur. Grand fan des beaux paysages français, le père de Gabriel, fruit de sa précédente relation avec Gwendoline Hamon, a bien l'intention de présenter des destinations idylliques à ses enfants. Reste à savoir quel sera le terminus de ses vacances de rêve. Véritable papa gâteau. Frédéric Diffental ne rate visiblement jamais une occasion pour partager les coulisses de sa belle famille recomposée pour le plus grand plaisir de ses admirateurs.